Wa min abwabil azimah asy-syaba', siteungoh daripada pintu nyan syaitan nyang rayeuk kenyang, minat ta'am, daripada makanan. Nyang jeuet, kan mangat ulée tabeuet tasawuf, bukan ata gabe bulée. Nyang dikubur. Nyang dikubur. Wa in kana halalan, walaupun ada ia makanan itu halal, safian, yang bersih. Bèk lé that tapajoh makanan. Fa inna syaba' yuqwi syahwat. Wa syahwatu aslihatu syaitan. Karena bahwa sungguh syaba' itu menguatkan ia akan syahwat. Dan syahwat itu adalah senjata syaitan. Nyang timbak geutanyoe digubat tadroe dikeunan. Faqad ruwiya anna Iblis zahara li Yahya bin Zakaria. Disebutkan bahwa sungguh syaitan itu, bahwa sungguh Iblis itu nampak ia bagi Nabi Yahya, anak Nabi Zakaria alaihimassalam. Fara'a alaihil ma'alika, maka melihat oleh Nabi Zakaria, artinya Iblis itu akan segala ma'alik, kawi. Ma'alik keu alat, kawi lah, keu mangat. Alat-alat, alat untuk ma'alik. Min kulli syai'in, daripada tiap-tiap sesuatu. Faqala lahu, "Ya Iblis." Maka berkata Nabi Yahya baginya Iblis, "Wahai Iblis, ma hadhil ma'alik? Apakah ini ma'alik?" Wajib takheun jeuet cit. Maksud alat-alat, alat perangkap, ma'alik akan alat-alat untuk nangkap, ya, sesuatu lah. Ya. Ya. Hai, le that lagoe ma'alik pukat sajan nyan. Keupeue keu nyaréng lôn nyan? Ya. Qala hadhihi syahwat allati asabtu biha ibna Adam. Nyoe mandum nyoe, nyoe pukat jeuet nyoe beuneuteupeu syahwat mandum. Syahwat allati aku dapat dengan syahwat itu akan anak Adam. Nyoe ngon nyoe lôn teumé, lôn nyaréng aneuk Adam nyoe ngon nyoe. Ka. Qala. Faqala, maka berkata ianya Zakaria, "Fahal li fiha min syai'in?" Maka adakah bagi aku padanya ma'alik itu daripada sesuatu? Lôn peue roh lam nyaréng kah? Ya, qala. Kheun lé Iblih, "Rubbama syaba'ta." Tatkala kenyang gata, hai Yahya, "fasaqalnaka anis salah," maka kamoe peubrat akan gata nibak seumayang. Ka pajoh saté teungoh malam. Ka pajoh beuleumah, ya, meunan. Ka ék beudôh suboh. Wa anil zikri, daripada meuzikir hai lé. Qala, fahal ghairu dzalika? Maka adakah selain demikian? Qala la. Berkata Kata Iblis tidak. Lillah. Ha, faqala, maka berkata ia, berkatalah lé Nabi Zakaria, tidak, keu Iblis tidak, keu Nabi Zakaria, lillah, demi Allah. Ka meusumpah Nabi Zakaria. La amli'u batni minat ta'ami abada. Han lôn peupeunoh daripada makanan, pruet lôn daripada makanan selama-lamanya. Akan tahu baju pruet hana, han tam troh Nabi Zakaria. Biaya. Ka? Ka? Qala la, saboh. Keuneuk bunyi. Maknanya qala seumatu. Nah, qala lillah nyang keu Nabi Yahya. Alayya an la amla'a batni minat ta'ami abada. Faqala lahu Iblis, maka berkata baginya Nabi Yahya oleh Iblis, walillah ala alla unsiha musliman abada. Hai Yahya, dan demi Allah peugah bak gata, ateueh bahwa sungguh han lôn bri naseuhat akan sidroe ureuëng Islam pun seulama-lamanya. Nyoe kupeugah lé bak gata. Teulah kupeugah bak gata. Ha. Nyang bai peugah lé Iblih. Ya. Hana cerita nyan teumangat-mangat nyan mungkin. Ya, ka. Wa yuqalu fi kasratil akli sittu khisalin, dan dikatakan sabit pada banyak makan itu enam perkara yang dicelakan. Keenam perkara ubat nyang teucela. Awwaluha an yadhhaba khaufullah fil qalbi. Pertama, bahwa hilanglah takut akan Allah dalam hatinya. Hana yö lé keu Tuhan. Wasani an yadhhaba rahmatal khalqi min qalbihi. Dan yang kedua, bahwa hilanglah kasih sayang makhluk daripada hatinya. Li'annahu yadhunnu annahum kulluhum siba. Karena sesungguhnya man itu disangka ia bahwa sungguh mereka makhluk tiap-tiap kenyang semuanya. Nyang keu hana kasih sayang lé. Sabab troe droe teutroe tapike gob troe cit. Ya. Wasalisu annahu yusqilu ala ta'ah. Dan bermula yang ketiga, sesungguhnya banyak makan itu memberatkan ia daripada taat. Warabi'u, dan bermula yang keempat, innahu idza sami'a kalamal hikmah la yajidu lahu riqqata. Sesungguhnya pekerjaan apabila jideungoe lé ureuëng nyang le pajoh makanan akan kalam hikmah. Kalam hikmah artinya kalam-kalam yang mengandung nasihat lah. Ya. Tidak didapatkan ia baginya kalam itu akan tipis hati, riqqah. Hana leupah hati untuk deungoe. Wal khamisu annahu idza takallama bil mau'izati wal hikmah la yaqa'u fi qulubin nas. Bermula yang kelima, apabila berbicara ureuëng teuga pajoh bu nyan dengan pelajaran dan hikmah, hai teumeubeuet ya cit. Ya, la yaqa'u fi qulubin nas, tidak jatuh resep dalam hati manusia. Peugah-peugah ju, hana meuresep lam até ureuëng. Ya. beunda nyang keunam, ayyuhija fihi amrada, bahwa dibangkit ia pajoh makanan le akan segala penyakit. Ka, nyang ka makan nyoe, nyan pintoe syaitan rayeuk that. Rayeuk. Dah? Dah, dah. Syiba' di luar lebih daripada sepertiga perut. Jadi, leubeh pada sepertiga perut, perut tanyoe kan angén sepertiga nyang geuyue, ié sepertiga, makanan sepertiga. Oh, ka ceumeuko tu. Ya. Ya. Nyang iya ba ureueng jameun ka geureu'oh hana pajoh lé, nyoe pajoh lé. Ha? Meunyoe si hadeuh hana peue, bèk lé-lé. Ya, meunan. Ya? Hana peue. Asai bèk. Peunyakét, dia kadang peunyakét lambung dia, hana tapajoh makanan, sakét dia. Pi le that tapajoh makanan, pi ka sakét lambung, pi peunyakét dia. Ha, pajoh bacut-bacut. Maksud nyang dua boh mok nyan habéh dah suroe.